Seitse võistkonda lahendavad keerulist ülesannet. Aega selleks on kõigest 12 tundi. Müüge oma teenus õhtuks reaalselt ühele poeketile. Leidke endale professionaalne tootedisainer ja valmistage uus prototüüp. Üks versioon oli hästi tore, mis oli ruumikud. Parim võistkond saab sellel nädalal 1500 eurot arendusraha. Nõrgimal võistkonnal tuleb superfinaali eel võistlusest lahkuda. Ja see on meie nagu see tiim. Ajujaht täna õhtul kell 21.40.